Jalan Sudirman menjelang Lebaran H-11. Kondisi ramai lancar.